Pues bueno, segundo video en el que hago un unboxing y quiero que adivinen con las siguientes pistas. El unboxing de hoy será de una película que sí causó polémica, pero lo importante no es eso, sino que la película es de un personaje de Toy Story y y es sobre un astronauta. Creo que ya muchos ya saben y hablamos de Lightyear. De hoy en este video le va a tocar su unboxing a Lightyear. Pues bueno, empezando, pues el unboxing del día de hoy es personaje secundario en el que ayuda a Lightyear. Es como es una mascota, un animatrónico mascota, en el que ayuda psicológicamente al protagonista. Y me imagino que ya muchos ya la han visto y si no, pues entonces de uno, ¿qué hacen aquí viendo este video? Vamos a empezar y a lo que les vine a mostrar es el... Bueno, aquí tenemos a Socks, el peluche de Socks de Lightyear. Pues bueno, en mi opinión, la película no es, digamos que no es ni muy buena ni muy mala, es como una película medianamente buena y medianamente malo, como que se equilibra. Tiene ciertas cosas, por ejemplo, me gustó mucho que integraran al Sox y que fuese como una película de acción, me gustó muchas escenas. Pero lo que no me gustó fue la revelación del villano y pues que ciertos personajes fueran olvidables. Si se han dado cuenta, los únicos personajes en mi opinión que son recordados son el gatito Sox y Lightyear, y pues ya está ahí, como que los otros personajes son más como que de relleno, algo así. Y pues entonces no me gustó sinceramente la revelación del villano principal, porque qué es eso de que Lightyear es el mismo Lightyear del futuro y todas esas cosas, pero bueno, no entramos a detalles, así que vamos a ver un poco. Muy bien, como pueden ver, el personaje pues es un peluche, como que es más esponjoso, como pueden ver tiene un pelaje muy suavecito. A diferencia del otro que es como, sí, creo que es más de plástico, pero este como que es más de peluche y el otro tiene más parecido a la versión original de la película, el de la otra versión. Vamos a ver, como pueden ver, otra característica del personaje es que el color anaranjado es un poco más claro. Las orejas también son como sí, son de color rosa, pero un poco un poco más claras, se puede decir. También aquí, tenemos el collarcito que aquí dice Socks, así se llama el personaje, Socks. ¿Y qué más podemos encontrar? Aquí no se le puede mover la boca porque tiene un mecanismo que pues les voy a mostrar después. Y la nariz también está como un poco brillosa de un tono más rosa. Es rosa, pero no muy fuerte. Y las patitas, pues sí son son blanquitas y son peluditas. Aquí la cola, vamos a ver, no tiene un mecanismo en sí, o sea, solo tiene enroscada la cola, lo típico de un gato. Y como pueden ver, en la caja podemos ver que aquí tiene el logo de Lightyear y aquí tiene la frase tu robot de compañía Socks. Creo que dice así, ¿no? Está en inglés completamente, ¿no? Que me hubiera gustado que estuviera en español con sus voces en español latino. Como pueden ver, también tenemos aquí al logo de Mattel, a ver si lo pueden ver por aquí. Aquí está el logo de Mattel. Aquí tenemos al protagonista Lightyear. Y vamos a ver. Aquí podemos ver a la izquierda lo mismo, el logo de Lightyear y de la empresa. También podemos ver al gatito en esta parte al gatito en esta posición. Y también tenemos algunas cuantas palabras que dice I am Sox, your personal companion robot. Soy Sox, tu robot de compañía, algo así dice. Aquí tenemos un mecanismo que es que si aprietas en la pata izquierda del robot, pues va a poder hablar, pero eso lo voy a mostrar después. Ok, vamos a ir a la parte de atrás, ya tenemos un Sox grande. Aquí pues como pueden ver
pues ya tenemos al Sox en la misma posición y pues diciendo, dice, ¿qué dice? Estamos listos para una nueva aventura, creo que dice, o no sé qué dice el inglés. Pues bueno, y también aquí está el mecanismo de que se le mueva la boca cada vez que le presione, o más bien cada vez que hable. Ahí tenemos aquí pues clase mediana, como que las instrucciones, o más bien como que un poco de la descripción del juguete. Bueno, pues vamos a ver qué otras características. Pues los ojos, pues se ven exactamente igual al de la caricatura, el de la película animada. Exactamente son de color verde y como que son más detallados. Vamos a ver. Principalmente vamos a empezar a abrir al monito. Bueno, estoy de regreso y sí se me hizo un poco difícil quitar las cuadritas que tienen las patitas. Digo, sí estuvo muy difícil porque pues estaban tan delgaditas y chiquitas que no se podía ver y en un error pues terminó arruinando el pobre juguete. Pues bueno, así se ve Sox fuera de su caja. Y pues vamos a ver como pues ya les dije, aquí está el collarcito. Vamos a empezar a ver si se le escuché que se puede mover de ciertas partes. Vamos a ver si se le mueve la cola. Ok, la cola solo se mantiene en la misma posición y pues vamos a ver si se puede mover o algo. No, no se puede mover el juguetito, a ver. No, se queda exactamente en la misma posición. Aquí como pueden ver, aquí está como pegadito, como está cosido. Aquí tenemos como el logo de la Lightyear en negro y azul. A ver, aquí está. Y aquí dice un poco de aquí dice Mattel y aquí dice hecho con Mattel en el año 2021, que fue en el año, creo que fue en el año que se estrenó la película. No, creo que fue, ay, no me acuerdo. Dice, es un nuevo material, todo el nuevo material. Está hecho de poliestireno. Aquí dicen un poco de la información. ¿Y qué más dice? Surface washable. A ver, que se me están cayendo los lentes. Muy bien. Está fabricado en China. Ok, muy bien. Bueno, como pueden ver, a ver, se le pueden mover las patitas, o sea, las patitas de enfrente, no las patas de atrás, a ver. Solo se le pueden mover las patas de enfrente, mira. Podemos ponerlo en... Mira, podemos solo abrir y cerrar las patitas, solo eso. Pero lo interesante aquí es que el pequeño monito se le mueve la boca cuando le presionamos aquí. Si ven más o menos, aquí es cuando si lo presionamos dice frases de la película. Vamos a ver. Dice, hola vos, mira, se le mueve la boca. Ahí es cuando pues hace pues, bueno, en la película cuando conecta a su cola, que se supone que aquí le debería salir pues el USB, empieza a girar la cabeza y empieza a decir miau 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 miau, lo típico de un gato. A ver, ¿qué otra frase me acuerdas decir? Wow, que es cuando el gatito se impresiona. Ok, y esa frase no la puedo traducir, no sé qué significa, pero pues vamos a seguir con los detalles del juguete. Ok, ok, ok. Creo que ya esa frase habla sobre los sonidos que necesita bueno, el sonido que quiere escuchar vos para dormir.
Creo que era varios sonidos y decía algo sobre los cantos de ballena. Eso sale en una escena y al final Buzz quiere ruido blanco y pues entonces el gatito hace el ruido blanco. A ver qué otra cosa. También es otro sonido que sale pues de Sox, no sé en qué parte ya se va muchísimos días que ya vi la película, así que si me dicen en qué parte salieron estas frases. Ok, what is you doing, boss? ¿Qué estás haciendo vos o qué? ¿Dónde está vos? No me acuerdo. A ver, pues, ¿qué otra frase nos puedes lanzar? O de la misma Hello Boss. Hola, hola, soy tu. Es la típica frase, tu robot de compañía personal, o así dice. Ok, es sobre el comando estrella, el comando espacial. Ok, mi misión es ayudarte y no voy a abandonar mi misión. Ok, muy bien. Son un poco de las frases de Sox. Pues como pueden ver, aquí como tiene el mecanismo en la parte del muñequito, el mecanismo, que está la caja de Sox, que aquí se, a ver, déjenme ver. Aquí se supondría que vendrían siendo las baterías. Del juguete que es el mecanismo donde pues ya puede hablar y pues sí. De todas maneras, me hubiera gustado que no tuviera baterías, que fuera recargable o algo así. Pero, ok, muy bien. Como ya les mencioné, en mi opinión el juguete está muy bueno, la verdad. Me gusta el tipo de mecanismo que tiene. Aunque sí, lo único, y me gustan las frases que dice. Además de que lo único que se puede mover, se puede decir que son las patitas, solo se pueden abrir y cerrar. No se pueden hacer como movimientos. Y me encantó el mecanismo que utilizan para que hable. Es como la combinación de un peluche y un juguete mecánico. El mecanismo que utilizan, pero lo que no me gustó es que estuviera en una misma posición y pues lo único que se puede mover, como ya dije, pues son las patas de acá enfrente. Eso es lo que no me gustó, que solo estuviera en una misma posición. Me hubiera gustado que se moviera o algo. Porque miren, si está como pegadito aquí. Y pues bueno, esto fue el unboxing de Socks de Lightyear. ¿Qué opinas de la película? ¿Te gustó o no te gustó? ¿Consideras una película muy mala? ¿La consideras buena, medianamente buena o cualquiera de los dos? Puedes decirle en los comentarios. Esto fue el unboxing de Socks de Lightyear, su robot de compañía. Y pues bueno, yo me despido y nos vemos hasta la próxima.